A kemë ndikut në shukar dive, hem shukar alen, ko pandek nevoj zdanje, tari amare programe ku asotë në ciklus ki televizja shutel, gjanin ataro pëndë të gjiko peto, këveki ki televizja shutel a kua kurko, i situ me në vojnës të dërgjënën të në mancare, në panda buti avere në vinaren ki televizja shutel, o dua kirale se ko adve trim putit në eko dive, sa bajles kuro, e ke pal rrush ko sarsoj tani a ke amare kontak në emisja, he normal në ora kjakoro termin i kote so gjana me njo emisja i kora kjakoro termin. Zna që taro pëndë tumen sara odolja so ka barvara tumari programa i informativno karakterja. Programa koja so normalno gjalla ko gjivdojem, programa koja so delat min možnost, tem shajri pa tumen da te javinen tumen, ko panč panč je kjek trin trin shofim, te kiren lafim u abeti amen sara ko amara u studio, e vojed na amare gostinja ko vas u sekuar sa so gjalina, amen gja čilove ke tradicija koji televizija šutel, bilo koja emisija te kjerala to vela men gostin. Normalno, tumen gjalina deka ko akva kurko ko vas počimgjate tavdel, amen kjeraja sa te shaj te dobinaje pralen tari Evropa, te shaj amare pralen sara da tari Evropa, te vela men je kontakt, te komunikacija, Хем те рикал со најново случајнува пек и Европа е роменцара. Нормално, ко самото почеток, кај ке те кориснава кеја прилика, војна те позирав са е роменда Европа, кола со дикена у шутел сад, нормално тумен ко прекало сателити, шај те дикена мари програма ко дживдо, хем нормално те јавинен тумен, тумен да те шај товен ко тор тарија мари авдесот ни палоручко скири информативно емисија која со кераја контакт тумен царема мари ми сафирија ко студио. Воја те поздрав са еромен тари Македонија, тари Шутка, тари Махала, тари Гьорче, било кој те со дживдени на Урмак и било која дис тари Македонија, кога со силен можност да дикера менсар преку Зулу, агер преку Лошутел Зад, баро поздрав Джиленде, баро састи пехем, посакунаото ме ге шукар дикиба амаре контакт на емисија кора, авдиве почим дор таро дешу панч оари. А не сад скија ми сафири прекалко скайп и сто гер ковола мен можност, тем тумен да култуен можност, те авиден тумен, те че вен пучива баша мору ми сафири кола со тано прекалко скайп или палем, джико те мангина те пиштен порака да кој амаро СМС чат, аме на Катаре се како са редакција, ка читина тумаре пораке, хем нормално ка би шалален башо амаро авдесутно ми сафири ко амаро студио. Ми сафири ко амаро студио, мангавате кралески ектикни најава, хем те си кава баро за благодарност, со баш манге сар водители, Пелија кеја акеја шајсарина, ква шајри па мете во динава емисија кале шукаре познато манушеја. Тумен джанина, мојра колегија Орхани и Лорита, о Севгюли, о Салија, кола со секој шакатета не тумен саре, кеја баро познав жилендета, во денге буте емисија кота со килингири емисија сине баре позната мануша тари тарој политика, тари култура им са агар наодор. Мегутоа, манге пели и можност, еми о шајри па емо задоволство, Текерава емисија ке манушеја кова сутен бут, хем бут шукар познато ту менге ко Сарки Македонија, јареме Роменге, Тари Европа. Манушкова со бут берша сине славно актери ко славно театар Романо Пралипе. Манушкова со киргија бут, че бут бареќе корија башо о театру, баши култура, те реализирнул пе машкар о Рома. Манушкова со палодова дипломирингја, пало акеја професија, хем акенатано дипломирамо актери. Манушкова со моментално дживденила ги Германија, е Манушкова со моментално керила бути, хем сар водители, сар журналисти, ко радио Дојче Веле ки Германија. Керава Пелафи Башо Амаро Шукар, Мангло, Сајди Малоправ, о Неджо Осман, тари Германија. Кога моменти Рајо Неджо Осман, Мангава Буд, та те сте позавинават? Оф састо, а каде Шукарела Фенге, е меда исто баро селјани, джиту менде, джитуте, джико Сао Рома, е одма тоа керав јек бари бакталинте дав, а каде идеја ке со шај орома кана те дикенте шунен е шутел преко сателити. Од ова јек бари бути, јек бари идеја, тумари, посебно тумаре директор ескери, Неждет Мустафа, а јар вајани обукја теджан, и ја кавај јек сарсова кергиум јек бушу кар идеја. Ко самото почеток би мангавате бучавтут спремал туте сар дике Рома ко ке Европа дике нали ошутал са? Па, ке ва керам акана на дженава точно, акана ко зом дике на сине джи акана, дженава шунава сине не со дром таро Рома ке ва керена кај дике на преко интернет сине, акала ва керава акале бершенге, акала дешку панже бершенге, кај дике на сине, астарена сине некако на дженава сар авена сине джи одолесте. Али ака на сар цидинге, нака преко сателити, шунава кај Рома цидинге те дикем. Супер, баша ме ге мило. Баша ме ге мило. Значи, кој ако моменти дикела мен цела Европа прека Лошутел Сад, ема кава и туке чаче, чали па им задоволство тутове гостини ко Амаро студио ки телевизија Шутел, директно нели прекал ко Скайп. Ајде сар прво пучива мандар, нели ту буд берша дживдинген ки Шутка, буд берша дживдинген ко Скопје, хем ту на сјантара кола мануша кола со и сјамен пари пален сар текера лафи сар, например, у прајля кола со сјамен предходно. Ту ја шајте керам ге фино лафи, ко Амаро диалекти ту буд шикар сватинјаме. Отара воло прво пучива да авдија садске, одвајтано Козомо Неджо Осман Мангела
я шутка. Козуму не джосман мангела е роментари шутка, е мангела оскопи. Козум мангела оскопи е ромен. Па шун, коскопи е сиум биандо. Не, не мисли нао кај сако мануш мангела по биандо тан. Значи, месиум тероскопије, Козом веќе одбор беше цело живди, па живим ко 11 октомври, ки населба, е ромен. Па сад на нете мангава е ром, месим ром, ме насиум авердисо, насиум ни италијанцо, насиум ни американцо. Ромсиум, модат ми дај ме папоја, саме генерација, значи, таро наја джико шеросо, ваќе да напе ромсиум. Е шутка. Па и шутка е к романо символи и тано. Не мисли нава од овасо на мангела е шутка на мангела ни е ромен да. Јасно, и бут и шутка на само тоа, него и сила е бут побаре значаја и шутка. Те нашал ја ми шутка, ме мисли нава кај бут бутјака нашала. Од Олеска е шутка мора по секој начин те и кера и те ачо е романо тан, пошто од ова е европско романо символи. Супер. Ме пак ја на дикут не сам со Акергеа о Рајо Неджо Осман, дека тумента бут обожавинен, але бут магинал е со скеча чесин сне сведокијата ролески ри барвали актерско кариера кате ко Скопје, т.е. ки Македонија со синела, па ако ја ги решајте авиденту ме ко Панчо Манчеќек Тринтиншов, те сила минкеренле, те пученле, де се опучива со магина те пученле, хем нормално те поздравинен тумен касо, тумен магина, тумен ге кија кија, амари пладневно те вакерала контактно емисија. Окей, наштите на ка Атена спомнати ри барвали кариера актерско која со синетулем, која со сапанда и ситула. Одолески сар подсетување, сар прво паловакава, прво пучива ковол манге, нели ту сијанс не кој тортар опралипа, туѓа неја козом шукар функционула си не опралипа. Ша тебе ке рамги ли нешто побутер баш оква? Кола си не тумаре најбаре сукцесија, сар почминген, хем сар аленджи кодова те распадинги олакава театар? Па дик опралипе ек сатоја крај. Сасова кергиум и шутка е символи, кана кера лафи е роменје тари Македонија, за Македонија, а јари о пралипи исто јек символи. Си не, си ем каовелда, соске, а о пралипе или амен саорен со сиамцини ко пралипе цидингјам, чингјам о сатела кера, о темелија, тела кера е романе култураке. Нормално, а дивеш, шајте керопе, полокесте, ама амен цидингјам кана си не о уст, условија бут по паресте. Бут чаве накле ко пралипе. Бут чаве сине, бут глумцијем, глумице исто. Сине бут со сине по дуј трин штар береш, сине бут со мукле о пралипе, гелепајске пал одова. Сине одола со Ачиле. Одола со Ачиле ко Агор, он ресте джики Германија. Амен о пралипе цидингја нормално сар ек аматерско група ајгар. Ама шајте лакерав кај амен си јам си не јек специјално, посебно примери аматерско театар со си не машкаро професионално театрија. Амен си јам си не аматерија, кодула берша, ал си јам си не третириме, сарте лакерав туке сар професионалција. Соске си јам си не изузетно кодула вакти, си не амен јек посебно стили, ем си јам си не пенджарде, джаја си не со коса најпрофесионално фестивалија, ко градска театрија келаја сине, значи не само ки Југославија, него ки цело Европа. Сине аме бут шукар представе керде, со Ачиле агар джи Авдиведа познато, саро соските лакера, агар со сине нешто посебно, со шајте лакеропе, од Тагар Едип, кралот Едип, например, агар и представе со еке манге лично, каа чон сар посебна представе со Кергјао Пралипе. Со Кергјето ке впечаток? Лоја. Агар? Ва, ме цидингјум негде, сарте лакера, 76-77 година те дружинаман е чавента таро Пралипе. Ме на цидингјум одма. Него сум сине ленгро амал, па одоа, помошинава си не ленге, сум си не са респициенти, значи наклюм са о улоге агар кој е театари, на цирингјум одма со глумаја. Него помошинава си не, сум си не амал, сум си не респициенти, панингерава си не, наджанава сокерава си не, ценографија лачарава си не, и пало дома, дари га негде 80 година цирингјум
sa Gunco isto Kopralipe, so Tagar Edipea. Mengate pina Tagar Edipes kuro cinetu ki prvo predstava koja so Kilgjalla. A se unsi angalo dovanci din gjum zapravo so Jerma, o te dobin gjum uloga, kjergjam sama odole predstavaja na Resvjam Džiko Agor. Znači posebno Kalav Kralot Edip, si ne angalo dova duj predstavi, a dova na najte računinavne, okay. Neko si dava so Kralot Edip teva kjerava gjera. Sar meri algo predstava gjer so cilin gjum. Super. Шалите веќе на мигја кна некој за Млафија баш од ова сарало, веќе ту менте од Вингјовен. Со тирингјату мене ке ту сар Неджо Осман, сар ек професионал актери, те си дету тари Македонија, те шајтер оде пошукар живди па авриал тари Македонија. Со сини цел со ту мен од Вингјату мен, фактички сар театар Пралипе, кула со сар сова киргјан, ако да сиенс не материја, мегуто да сиенс не буд пошукар татар окула професионалци. Абе дикта, менки Германија на реслям не саве намерая. Буќа джана сине буд спонтано, исто сармери кариера, исто спонтано сине. Ме на джанава сине исто кај која професионално глумцо. Ме о театари пенчар гјумне пандатаро авго берш. Значи, јек берш си нема кана улин гјум ко театари. А кава театари со кергеле акана, со путергеле, о најне во македонско театари, ме од ова театари джанавале скоро цело живото. Со ске ми дај керела сине бутико од ова пурано театари со за земотрес со пелотано. Егер? Дај Керела сине, оте нормално са чистачка, на сине директорка. Ова? И во Ингерала сине мантано ко Лаја Кипути со ске на сине каскете му Келман. Е, а гер цилинга од ова мора прво оте со дикиум о театри ко теј. Па од ова Фондано ја гер Алиум исто ко Пралипе канат Шунјум кај посунила романо театари од ова синема ге некако кошеро увек си нема кај мангала глума, ама на сиум си не сигурно дали шај те успеи нацовска джанава кај сиум ром. И од олеска на джанава си не дали шај ром глумцо те овал. Агар? И кај на шунгјум кај о Пралипе постои нела, од ова си не манге нешто ново, цидингјум од олеа, пало од заправо дуј представе, трин представе ме веќ вакергјум манге кај ме мангала тоа професионално глумцо. Значи, на мангјум тоа глумцо теа чап само агер сара матери. Него пало трито представа ме вакергјум ме мангала те чап те студиринал. И агер естум ко Нови Сад, ова дари га 86-та, шунгјум кај о Раде Шербеджи, а ло ко Нови Сад ке академијата ло професори. И од ова си не манге нешто посебно, и ме вакергјум Гјум ка джав, мангала лестете джав, со ске овек барок глумцо ем, сигурно и шукар професори. Од ова берш си не негде кој ро паншо кандидати, а само баш и лестете, а вен лестете товен студенти е. Тар од ова паншо, ов само лилја 10 жене. Машкар од ова 10 жене си умсине меда. А чилюмо те, пало од ова, одма улин гјум ки Суботица ко театар и бутиди керав, Келгјум ко Београда, кој Гословенско Драмско, значи панда по Шмигјум, па од ова одма те гостоина ко Авер театар е, ама у Пралипе никад нам у Клюмле. Значи ме сегде джава сине, али увек си нема време за Пралипе. Пошто си јам сине агар позната, о Пралипе ми синава, а лоджик и ек идеја е директореа таро од ова германско театар и таро Милхам, Андерур, а ќе ја керела пи од ово театари, о Роберто Чули, и олеа ко Лафи му абети пели идејата кера и ек представа ко продукција, која е Рафале Бијавата Ролорка. И ја мен си дингам, значи, од оле ко продукција те кера, од оле представаја, те чаа дарига те кела трин шо масе која или чона, ем ти ринаамен. Кер ја му даја представа, си динге и представа ки Германија те келопе, од ова си не сартева кера ко од ова вакти бум ки Германија. Едноставно, Мануша, мора си не те резервинен карте јек масе по Англе. Од ова си не интерес... И група Пралипе? Оја. Оја? Ем... Пало од ова, пало трин масек, и рингамамен ко Скопје, пало трин масек, доминјам палетеа и ринамен ки Германија од оле представаја те келапа на трин масекоја, а јам пале, ем пало до ово дуито друмка на реслјам ки Германија теле аменде цидинја о Мариба. И тигани о директори од ово Роберто Чули, бакер јака оби мангела сине аментеа човакори лесте ко театари.
и агар амена челям. Значи, јодова сине, агар са спонтано, на сине ништо, те вакера, е, амен мангаја теджа мангаја катар. Ме лично никада мангиум тар Југославија теджа. Манги Југославија сине тъга ни сар Холивуд. Така. Меѓутоа и нашу кар ситуација и положба ки држава, тенгиату мен тумено пралипе со сенсни група, теа човен ки Германија. Со пало дова пралипе керка ки Германија? Со сукцесија ки Германија пало дова пралипе ресля? Па дик, од ова бериш, значи, канајам, од оле, ако представаја крвави свадби или Рафале Бјава, од ова сине нешто, насамо ки Германија, него ки цело Европа. А мена джанаја сине, код ова вакти, ја чува јек масе керете беша. А мен си јам сине нон-стоп пало турнеје, ки са си Европа. Од ова сине, значи, јек баро резултати, па од ова и дуито представа сине од тело, коте со синела исто агјар резултатија, и трито сине пало дова кергам Роме и Јулија, о Баро Панита, о Живко Чинго. Значи, о прва дуйтрин берша шајтева керавка е амен кергам нешто со, можда ни амен нас јам сине свеста со амен кергам заправ. Е, сјам сине, ака те нешто ново, салки Германија, јарки Европа, нешто ново, о мануша сине изненадиме, Емтеро квалитети, ама шајте лакерав си јам сине арица се екзотика да, джанеа он шунге романо театари, а од ова посебно со сине амен, де сине од ова маро темпераменти, така. Романо и енергија мари, ем ни со стили амен со гајенаја сине тргни. Посебно нешто тара своја вера. Оја, значи о прва трин штар берша шајте лакерав сине најплодна берша таро пралипе ки Германија. А пало дова Цидингени се Авер Буќа, Цидингени се Романе Буќа, со сад ова керап, ке начинава дали од Олестер уопше това керап, шај некој познато од Олеа, сине ни се Буќа, пало дова со насложинава синеман, со ске ме од театари сватинавале бут професионално, а посебно ка на Керај Алафи нешто таро романо било со, од ова лавале бут озбилно. Пошто амен си јам сине едино театари, значи амен сине амен јек посебно мисија. Амен нас јам сине само театари, него амен си јам сине јек амбасада романи. Егер, представнике е ромингире. Од оја мисија со сине амен англало доа, панда телеки Македонија, трианда берш, пало од ова триншта бешки Германија, поарица од ова цидела сине пе, ем бистергјам амаро цили, амари мисија, Цидингени се абер интересија соја мена сложинава синеман и негде 96-та едностанова кергјума кава на невише манге ем цидингјума. Пало дова на джанава сотева кераутке, само джанава каја биве на постоинела више пралипе, значи од ова и о резултати пало дова штар берша суле. Океј, значи баш ожалајке, тува Гирјано се епија дека о лични интереси ја чили англедер, о манги пе театарес кори англедери, о манги пе романе култура, кој од Олески да ќе конесо начин на спадин гјапе о пралип. Мегутоа рече... О романе менталитети морате ваќе наутке. На само око о пралипе и пример, ама од ова деси нема пе ко са авера сфере. Ка на авено интереси ја бистирена о... Сате ваќе наутке, амаре национална не саве важна буќа сој. Секако, меѓутоа Неџо Османа кате начило. Авдивејќи Германија, кој ќе Неџо Османа силе формиримо пиро театар. Саресен джи кој одова, кола си не им о мотивација со ангијату тересе джи кој одова? Па диктува кеја тук е мена, ще си не пало дова те лава кана те бикена паприки или на дженава со. Маги одова моживоцо и ме едностано си им глумцо и агјар камерав да едностано. Од ова маги од театри на не само бути, ме насватинава сар бути, него сар живото. Ме си ум нон-стоп театаре, ме авена дженава со те мислинава да осемо театари. Јек, дуито, ме шајте ла керав туке мате сватинен само погрешно бангесте од ова лафи и патриоти, со ски си разна патриотија и силе негативна конотација. Месиум е кромано патриоти, месиум бут, о германција и силен е клафи штолц вакерена. А мен де шајте вакерел пе месиум чалонджија кај сиум ром, еке агјар. Гордо сиум, ту сиум гордо со сиум ром. Еке агјар, гордо сиум. И
Odoleske mi stinava kaj sum dužno e teatareja te džav Angle, sos ke na nije buti samo miri karijera. To osine miri karijera me šaj nabini vakerava sine kaj sum rom. Ajar. Ali manje sine važno preko akaja miri buti, znači preko miri karijera te kerav nešte romenge. Sos ke me mi stinava kaj sako a rom so kereva peri buti. Em tulo uspešno pere bukjate ovitano je ambasadori. Znači, na valjani sa omanuša, te mislinen kaj valjani negde tuljen ko partije, ja to ven nađenava so političarija, nađenava so. Nego sako omanušo kerela odaja buti, pa makar pa prike da te bikenel, ama te bikenelen sa so valjani, ov kerela šukare romenge. Znači, sako je izuzetno rom, so kerela nešto izuzetno, ovi je ambasador romano. Ајар, ко бутсик вакти, ко тиро театар, ко кел, ко вас о кавакирам ге сарви кинула по театар, ту мен кергенијек шукар премиера, баш амаро сукцесивно, баш амаро бут шукар боксери, ко вас о кавакти е фашизмос, ко дори ки Германија си не тева кера погубимо, сар со мечи тингјум, значи кинула пелафи баш и представа баш о боксери рукери. Шали тева кирам ге побутер баш аква, кога си не премиера, кои си не режисери, кои си не глумци, освен туте, ко дова театар? Ем саро, саро германци ја дикле кеја кеја представа. Си нели одзив, таро о германско народот кеја кеја романи представате ваке работа? Да. Ме пало доака на Икилјум, значи таро пралипе, негде 97-ма веќе кергјум моро театари, фрај театари, а гјар потикне театари, значи која ваке рела пе те као романо театар. Ме одоле театарите, театаре керава заедно бути Меромња и Нада Кокотович, со и тани исто режисери. Баре поздравувате? Значи, аква театар и Кокел, ме да живинава Кокел, аке добро бершавише и шај тева кера доста успешно кераја бути. Ме нормално на кавате нама романе теменца ко театари. Аква берш намерно лилјум дуи представе кергјум со и везано со Холокауз. Англал неколку масе која си нема јек представа, са и вакрилопе Елза, одоја Елза си не јек синтица, јек терни чајтеро дешуду и берш со рестичи ко Аушвиц. А деве и сила от тоа дешта е панч берш живинела ко Лондон. И ме латар кергиму да ја престава, таро лакоро, значи живото, сар реститаничи ко Аушвиц, ем сар ачили дживди. Значи дешуду е бершенца. И режија кергијала и Нада Кокотович, а ме келгиум ки престава. А англав дуј курке, си нема и дуј то престава, па оала рукели, о рукери и ек синто, значи ек ром, исто, пошто синти е исто ромајтане. Оја, оја. Саво ко 1933 година си не германско мајстери, а кате, значи, си не бут пенчардо, бут успешно боксери, ек баро и доли си неки Германија. Ама пало од ова ка нареслео нацистија, значи, о Хитлер, и леда би чалге ко логори, и пало од ова мударгеле. Оја. Значи, кеја теја представа Кергиум Лескере Животестер, сар си не успешно, ем сар е слог кологори, ем сар му даргере. Ем доста успешно джала и представа моментално, и си доста шукар критике, и да, ме мисли на ова каја кала дуј представе со Кергиум и бут важна, а чов те вакелпе га дженге баш и о Холокаусо сине. Секако, ме па кела дека Орео Неджо Осман каја джал подорик те керел бути, баш о тешете промовирнил и романи култура, а мене кина артире на мен ки тири дуито трава кера гјар сар професија со моментално лае бавинеја тут, нели ки самото најава ва кергјум дека узал со сиен актери, моментално си нем журналисти ко Романо Радио, ко Дој Чевере. Шај ли побутер нешто те дојде на баш од ва? Сај ланджи ко од ва тан, ем со усвари еме и туј нова пек од ва радио, ака шо ете джала? Да, по ова исто си не спонтано, а гјар нормал ми професија и тени култура, ама е кулингум ки медија да англал дешу трим берш, почту цилингум ки српско им ки македонска редакција тај керал, ем диклюм кај саорен и силен емисије, само да не е романе емисије. И од ова си не е нормално манге ариса агјар наба шукар, ем кергюм термини ко главно директорите джал, ем те пучал дали силен интереси, е ке романе емисијаке, ем дали шај нешто агјар те размисли нелпе. Кана гелюва киргаманген одма на, кај на нале интерес. Ама вакерја манге кана и ситут време, ава ем вакер манге арица таро рома. Ме од ова керава сине, од време на време, джава ем вакерава сине леске тари романи култура, тари романи историја. Пао доа ало манде ко театар и ки премиера, и пао ек берше авинја манге кај јануар сине агер, 6 јануар се ти нама, кај каци домери прва емисија ки романи чип.
i agar cininga e ke deshu trim bërsh, i emisije e pash sati, znači sakoa purano kurko ko dojqe vele gjalla i emisija Kiromani Qip. So i so dërgjina kja kja emisija, basho so najqesto kere lafi kja kja emisija? Pa pošto i jekdom ko kurko, znači lava od vas so i o najvažne informacije so desinenam pe baš i o romak od one kurkeste. Znači jek duj kola bukja so desinenam pe najvažno. Znači uopšte lavater je Evropa, ne? И си има стално разне манушенца, разно роменца интервју, са је која бранша, значи, дали култура, ја политика, а јар, значи, хаберијата од ова со десинела пеки Германија, од ореста со десинела пеки Европа, нормално тари култура исто дала доста буќа, и измеѓу музика нешто му кава, али буд, али са јар, еке, јар отплика, значи, политичко-културно теме. Супер. Еге, веќе кога сеам ки политика, ем кога сеам ки ти емисија, тува ги јан дека обработенија са вкеда теме, ме пак јава дека Буцијан Пенджардо, тари проблематика која се появинува пеки Германија, а одвајте во нели Бутбаро родарима, таро Азил, таро Повијакула, студент, таро Балкани, са, например, со и Македонија, Србија, Црнагора, ем Подорик, ем исто гере обувија со и тане тари Бугарија, тари Романија, кола со сикавене песар потенцијално најбаре родарот не азилески реки Германија. Савитани моментално се состојба акале Букенгири. Сартано движинува пе Азил моментално ки Германија. Бајлардо, Тикнардо, саветање о коментаријата родори о легарине Германија, кер министер ми башо Авро Небуќа, министер ми башо Андру Небуќа. Значи башо Азиланти е мангијата вакере, во нашот не. Па дик сарсо джанена туда, сарсо джанена сао Рома, са кала беша сине, буцо авена сине. Нормално таро бешо беш сманинена сине пе Огендо, е Азилантенгро, ко агурене акала, тела кера в штат Панш палец дига, пасо тамента гера. Значи и Рома, тари Србија, тари Македонија, тари Бугарско, тари Румунија. О расположение ки Германија, сатива керав, ки Германија никад на джанеа точно со каде си не обе. Таро алдиве джита и са, а гери и политиката. Значи и силен не се од Ром расположение, а гер и силен интерес, ем слух тела керав баш и одола мануша, баш и одола проблемија. Али бути со акате никад на джанеа сар, пошто о партија и силен пере интересија и увек на валјани ленге лена баш одола осетлива теме. И одола осетлива теме увек и о тела керав ауслендерија и аустранција ки Германија, или посебно акала беша о Азилантија. И тедани од ласо и ки опозиција ка подчминенте критизири не од ова. Кара си ден од лак критике, джанела пе одма автоматски кај Авела Апшибун Сарвакерена, кај Кавел, проблеми е азилантенце ирте иранелне. Значи, и политика ленге агарсо никад на джанеа салтовел. Ленкозон со и силен интерес барши о Рома, од оборда на Нелен сар са околада политичаре околу Пувија. Посебно, акла беша и Роменгетар и Бугарија и Румунија, коте се он, ко најбаро Гендо Авена, они ша и тела доста загрозиме и ситуација ленгери ки Румунија ки Бугарско, ша и тела керав исто проблеми и со Македонија и со Србија, со и си, и мора тела керав акалада само, соске, о проблеми со одлама мануша са со Авена од Олески со Мангената живинен пошукар. Нормално анча најака е о романо живото и паресте сегде. Али грешка и тено со одлама мануша мисли ненака и силен шансе ка на Авена ака те теа човен. Таро шел джене, шај теа чон, јек или те лакера максимум пан джене. О те и о проблеми со Авена мануша ака те, Павло дуј трин чонате ова керави и шов да товен и раненапе. Шај товен е са и со качон и ек беш ја дуј беш, али бут и редко од ова. Од Олеске манги бут жал се од ова мануша, нашалена по вакти, ем нашалена о вакти од Оле Чавенгро со Ачовена бисо школе, ем со и силен со малтретири ненапетано. Со ске мисли ненака и кавен джиколоведа. И си бут машкаленде со Авена насамо Ачал те Ачовен, Не ова керена без кај каджа трин шо масе каламинге ни со динарием ки ги наамен. Бут реално. Од ова динари исто на не бут баро, само и гњаванжа бари и од Олеске ме наби саветинава сине од Оле Роменге
Бут ачал те авен, ем те шуне, не саве манукша со дена лажна информација кај шај теа човенаката. Посебно ака на моментално дој бут паро. Олова си не шај, ангал деш беш, ама ака на и бут паресте. Мангете ва кира дека сао кула рома кула со кај мангене, ке, например, кој не со начин те авен, одори теа човен, моментално и силен бут тикне шанце баша за вконешто? На не шанците ва кира, палека ва кирал. Сари моментално, и сили не сари дојава ту менде дека еке која кава беше ачило, ачилијек фамилија до мега документи аки Германи. Со алете родена. Ама ва киркум, и си примерија. Увек и си пример, од ова е бари бахте ва кирал. Ама од ова назначинува кај акава од дујто со кај авилка ачолтано. Е, ака на онте мангена коризик те джан, путер до удар, нормално секој шај те абел. Али ме бива керава сине кај посебно од ласо авена фамилиенца, чавенца, ме наби саветинава сине. Супер. А со ми синеа тоа, ка најде тире намен ки Македонија, хем поврзиму е Германија, хем е Азилеја. Ми синеа ли дека ки Македонија се епи со Рома на нелен шукар дживди, па на нелен шукар условија, на неки бути, па одвадајте на проблеми, одвадајте на и цел со ламу кена, кат и раштра, хем авената дживдинен ки Германија. Сар дике е Македонија моментално? Е, сар понашина пероменца? Дик и Македонија дикава исто сар сао кола пувја. На не ние ке пувјате коте со и романи ситуација бушукар. Ама кава кератери Македонија, пошто амен си ја мотаре и одвај ја ге важно. Ме мисли навака ке Македонија никад на сине шукар е о романо пучиба. Ама банго, баро банги пе и амен деко рома. Соске амен си ја магјар. Амен кана кала е паш кило, амен мисли навака е одвај тано 10 кило е. Амен увек ка задоволина амен арибаса. Уместо сакала бишбеш, коте со сине баре шансе, коте со валјани сине бут поише те рода, а мен на родингјам доволно. Него родингјам арица, а та родоа арица добингјам падна по арица. О, најбаре шутија шај да керав сине ко образование. Со намисинава кај отедата но баре резултати е улетане. Ама шај тоа керав кај бут поише сине о резултатија шукар ко образование со ски англа и биш беш на сине аминге ајкер. Не се во позитивна. Баша, ама ко авер путја, мена дикава ни со баро ангуни па тоа керав. Рома и панда, и, само те завршинал, Рома панда живине на кочоролипа, ки шутка бут адица керелапе, еке кава керав ек примери, само никој мате замери, не ламенге, ака на и си јаме стадиони шунѓума дарига. Ја ака на казо задоволинаме од олеја кај добингам о стадиони. Ама и си јаме стадиони, на не јаме театри, на не јаме биоскопи, на не јаме библиотеке, на не јаме соске на керена пе нисаве зграде, од оле чароле манушенги на примите ден пе станија, те керен пе улице. Ме сар со джанава и шутка, увек си нела катастрофално улице тоа кера, осем ака е и главно со сине. Те кака нако палуне, дуј трим берш нешто кер гјапе. Значи мора си не те накин, ко сум саранда пинда берш, а че од ова улице те керен пе теле. Или те лакера мора си не биш беште на кен, а чел те керем пе од ова улице со и која горе шуткаке. Значи, амен мора те рода и шутка те изглединел, а гер сар со се изглединел од центар, теле. А на само од центар, од ова насел бе со и трујал од центар, те лачарем пе, а и шутка сако бишто беш ка кера по ек стадиони. Или и игралиште. Хемо долеа ка лакера супер, Романо пучи пе и супер. Манге си кавала баро чарим со... Токму така. Манге си кавала баро чали па со Авдеви си имале мисафири ореа не джо Османа, долески куркури ту мен да пак еван дикутне, шетири кен ко сао начин ов керо алафи, бут реално, хем бут точно ко се, ко те се астаруа сао сегментија. Долески панч панч чек ек трин трин шов, ту мен шајте авинен ту мен, пан да некозом време си ама кате ту мен цар, хем ту мен да дова со интересно ту мен, те пучене раео не джо Осман, или па джикоте мангена ко СМС чат, те пишене диек порака, хема мена ке тарка читинала, хем ка принесенела баш омару мангло мисафири ко студио преку ло скайп одвајтано о не джо Осман. Реал не джо Осман, веќе одговор кога со денгенле, а не амен паши джики дискриминација, джики сегрегација, джико нашукар третмани баш о рома, джико нашукар вклучи бај ромен горо коса со идни пеем са агар на одгори. Сарди кеја ту и моментална ситуација ке Македонија, тева кера ке Германија. Козомо романтане дискриминириме, сегрегириме, цитиметар обшество, на нелен шукар састи пеем агар на одгори. Дики, амен ги дискриминација сар презиме, Амаро. Алјове? Да, исто сар со смениге, Амаро, а лавтаро Рома улям Азиландија, пошто највише лафи крилапе само таро Азиландија. Значи, било каскете ова керени се гаджеске о Азиланти ба керела. Да. А ме ла кералиске му алавна, не Азиланти, него Ром. А гјари дискриминација. Само и бути со ме шека ла керава кава. На не те кера лафи, а кана со керена о гадже аменге.
sen on diskriminine namen. O da ana ne niso novos, pa men sasto jipti pa sam diskriminirime. O da ana ne niso iznenaduajne, nego i buti so šajte kera, a če lodeja diskriminacija, arica te titnjarala. Em natela kera so valjani ogađete keren, nego me pučamen celo jipti pa so amen keraja, amen. Но рома, а че одеја дискриминација те тикњара. Со ске амен увек на кереја, таро проблемија лафи, однала кереја огаѓе со керена. Никад на кереја со амен кереја. Ме ми си нава кај те мангјам и дискриминација те тикњара. Амен морате сминина о романо имиджи. Амаро имидж, значи, амари слика и романи и буд билачи. Значи, амен морате сминина о мислење гаѓенгоро. Кај на чорај, кај на сијам мелале, кај на мангаја палодрома, кај амен сијам интелигентна мануша, образована мануша, значи амен од васова кеќун панда ко почету какале лафи керебасте. Амен мора сасо керајате си кава квалитети. Од оле квалитетеа амен катикњара и дискриминација. Значи амен, те мангам те циде дискриминација, мора сте сменина амаро имидж. Ама од ова амен шајте кера рома, на огаѓе. Значи, мате рода само банги преко гадже. Они банги, а герда. Ама амен мора нешто поиче те кера. Бизе од ова и дискриминација каа чол. Аш джик и си дискриминација. Увек каа чол чороли преко рома, увек кол проблеми керенца, увек кол проблеми букјаја. Ако завршинена од ова тернија, ма да не бути, са јек со завршинена. Значи, од олеја само и држава лела песке политичко поенија, а амаре од ова образовано мануша пале кај чончороле. Ем кај джанка бикинем папучије, а и силен диплома. На нема ништо против папучије, ама и силен диплома. Ајаре, рео, Неджо Осман. Значи, ки анкета мен која со преднеса од Ивекер Гемла ки шутка, баш се нјамен гјака ја тема Лафи Керибацкири, своја дипломирме Човенцар Павел Ленко разавршива, бутар рома сложен ГП, нели, ако вас отува керали, деко ладава керена гја. Ајра мен сар последно пучива, пошто веки си јамен јави рада обврски еко студио, кола со мора те керален, значи сар последно пучива, мен кри намен палем ки тири најшукар професија, код вас оту највеќе мангијале, код вајкол и култура. Козом и култура, машкаро рома, ки денешница, кој авдусот нова актита ни застапи ми. Или палем козом ту мен, кола со се неке професионално актерија, професионално режисерија и си јаме нека теко Скопје, тоест ко Кумарово, и си јаме професионално актерија Чавета Ришутка, Таротетло им саја гарна одор. Козом ту мен керена теша јакеја култура, а кава пралипе прекал култура е роменгро теджал англа. И култура уопшто да не заступниме. Еке одмакава кералту ке кратко на почеток. А менги култура ци делата робувља кој им завршинела ко објава. Еке, и романи култура. Сасова кергјум. Соске на не библиотеки ки шутка. Соске на не биоскопи ки шутка. Соске на не авербуќа, соске на не театари. Соске на потребна пе културна центрија. Значи, сакала буќа, морате то вентан. И култура, а менги буд важно. Буд важно. Ачал и дискриминација те перава, ем ачал те ачала дживде. Соске, сасова кереја, амена не амен пув. Ама амен, амари пув морате рода ки романи култура. И најбари романи политика и култура. Само и бути, со амен уопшто на неја насијам свесна, е морате лакера ви одлоа маре политичарија со годинена, исто на не свесно, козом и култура важна. Козом и важно и чип. Амен морате гаина и чип. И чип поарица би стрела петано. Тудик само ко терне, козом терне на джанена романе, те керен. Он ресена, сикловена енгески, сикловена француски, шпански. Рај Осман, мојата че на вафту, ти си јаме нека порака, режија, ако шајте му келна палем, извинаам, ато ке ме бут, мангавате читинави порака, режија, повторене ни порака, да шај жукарте читинавла, веќе на кляман дар, со ске занесингамен ко лафу му абети, и рај оја, Неджо Осман. Значи, панде, куди те шајте му кен манги порака, со ске си баро поздрав джитуте, одолески да чинав гјум тут. Значи, јек поздрав, Вагерина Маре Дикутнета, Телевизија Шутел, прекал СМС чат. Значи, јек поздрав, Джико Неджо, ем јек пучива да и силена, кај на тери каковата на Ленгоро пучива. Значи, дали панда пишинела Орај Осман поезијата на пучива Амаре Дикутненгоро, баро поздрав, па кјава дека Амаро Дикутното на тари Амаро Дикутно, кога со Рикеламен пишинге СМС Тари Европа, па едете дали одговор. Накратко јам тире намен палем, фактички палем сиам ки култура, шајте предложени. Оја пишинава, царна, пишинава и плюс кава кера веке, пошто нам си не бута вербу кја сова керјам. Често си ум джава па во разна дизијаки Германија им рецидиринава дано.
Садна и поезија и манге буд важне, мангава и увек пиши на ласине, и веќ и сима дуи лилајки летане, веќ ки Германија и сима лили со и кило кокорани пе, исто, хем джиберше негде април и кловело манге во лил, исто со поезија ки Хрватско. Да, еке, кратко тева кела пиши на вас, садна, за жал само со ки Македонија буд Арица Джанена, а каде букенге со керава ме, пошто, да, на не никад шанса, сарте абав, сарте шунен, сарте дичен. Ме па кеја кога ка веќе шутка джиберше кога ме нека тетуе ко дживдов ме мтуе ке мисија ем ка шајте ваке раса од ваку поваро начин. Ајте продолжина по последно прашање со пушум туку те сочи на гјан то лафи мовет. Баш и култура. Да, козум джала англа, козум за слапи мита ни курома. Оја, ваке гјуну начи ка и култура и буд важно аменге баш амаро идентитети значи. Таро од ова со валјани и чипте га и не опе, а ка на ваке ратер и чип. Нормално и важната, но са околу буќа од ова мануша со бавинена преодолеја, например, професионално. Тари авер бути, например, од ова, например, еке тела од театари. Он некако савен лена од театари, сар јек забава, од театари на не забава. Ту, товел забава од театари на би постоинела си неко са опувија театарија. Са со дикеа ек по Скопје веќе и си одобор театарија. Значи, важно е ки је пув и култура, сакоја пув со цидинга, сакоја држава со цидинга, те керела ој цидинга култураја. А амен култураја на цидаја, амен цидаја бувля која. И после амен ја некој банго. Значи, мора едноставно те кидемпе од ова мануша, со и професионалнија, со и искусна, со и квалитетна, те бешен те керен лафи, те керен ек стратегија, са со валјани, со и важно е роменге. Сарки културата ова керал, ки политика која вербуќа. Едноставно мора квалитетна мануша те бешен, те киден пеем, те керен идеја, сар те чалпе која ангуни па. И бу ти опробиме од бешен ова квалитетна мануша, него бешена мануша од ова со каре се посигате те киден пе. Ке нама кера верчане. Од ова и баро проблеми. Од ореске ме пучава, дали амин кераја бути која алав е роменге, или кераја бути е роменге која алав амаре алавески. Значи, од оре букенге мора амин те джанас точно со мангаја, а чал те цида, асилно те кера нешто, со ске панда на не касно, или гечи, шај те керал пе. И од ореске ми си нама кај култура и буд важно, и мора подхитно од оле нешто те керал пе. Со ске агјар, иначе, со време, бершенца, ка нашал го пе од ова. Ка нашал пе уопшто до леста, дали си јам рома, ка нашал пе кај романи чи постои нелада, кова можда било са, вер не са, ка представи наме, ка си мини наме, со време, а вере генерацијенде. Од олески култура и буд важно. Рај Осман, буд балово захвално са катека Бишелав Джетуте, ме пакјава дека са окола терне генерација кола со мангена и култура од театро, колин можност палем те дикенту ки сцена која со живото значинела, значи ака тек во Скопје, те шајте ли кати ријак перформанса, ем тоа ча летар од вас окади кале тутар. Ака те погарема сигурно, ава ја джико агуртаре мири емисија, пошто си аминја верада обврске, ака тека за благодарнаменту, ке бутем када тут тирије минути, а те поздравене ка со мангеа прекал, нели и телевизија шута. Оф са сто, со дингема на каја шанца, тоа ми те кера лафија, те шунамен, те шунен исто, ромада исто, па на игром кава керав каја каја идеја со шутот джалако сателити е бари идеја и агјар Балјани, Балјани аминге буд поише телевизије и радија и новине да уопште од ова и буд важно, саа кала букја, исто од ова да перела ки култура. Со кава керав апер, целјами аво кава керав саа и роменге, манги и саа рома ми амала, и Балјани Саоренте мислине од ова кава керав. Сако од ова со Мангела е ромено Балјани тоа успешно. Дујто керава селјами медадеске ми дијаке, еки тева керава он панајте на Коскопије, ме вуј Коске, Аджијаске, Байрамеске, ем саа ме амаленге со пенджаренаме. Паро позрав, джитуте. Ово са сто буд, маро позрав джитуте тари редакција, тари телевизија шуте, вам джико сари не, ти со поздравенгелен, ем ту со буд Мангелен. Ов са стоваш отиро гостојува ки Амари емисија. Пак јавна дикутно од вас не ореао Неджо Осман, Шунген Башилевски, Шунген Башилевски Рискорија, а ке јас не емисија која со сне информативно контактна емисија, куте со ту мен да ша јас не телен ту Марихан која гласу. Будбарно захвално жико садне со диклиамен, ем те закажнавто ме ге пашо е рат, таро бишоари, емисија Еврором, ме колега ја Есареја. Маа пристрен те дикинамен, чирики бе.